Раҫҫейре пурӑнакансен тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай. Вӗсене уҫӑмлатма Советская Чувашия общество политика хаҫатӗнче хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Республикӑн ҫар комиссариачӗ ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков тата прокуратура ӗҫченӗсем тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Редакцисене килекен пӗрремӗш ыйту – республикӑра пурӑнакан арҫынсем алла повестка илсен вӗсене тӳрех ҫар операцине яраҫҫӗ-и? Ҫук иккен. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков палӑртнӑ тӑрӑх, повесткӑна илнине алӑ пусса ҫирӗплетмелле. Унтан комиссариата килсе хӑвӑн ҫинчен мӗн пур информацие пӗлтермелле. Сывлӑх мӗнле шайрине кӑтартакан справка пулмалла, ҫемье йышне тишкереҫҫӗ. Унтан тин ҫар комиссариатӗнче повесткӑпа килнӗ ҫынна ҫар операцине ярасси пирки йышӑну тӑваҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсен ҫар комиссариачӗпе тачӑ ӗҫлемелле. Унсӑрӑн вӗсене явап тыттарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫын правине пӑсаҫҫӗ пулсан прокуратурӑна 39 20 58 хӗрӳ линипе шӑнкӑравламалла. Ҫавӑн пекех унта тӗрлӗ кӑткӑс ыйтупа ҫынсене йышӑнаҫҫӗ. Мӗн пур тӗрӗс информацие Объясняем пӑнчӑ РФ сайта вырнаҫтараҫҫӗ тата 122 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать.